Feria sexta infra hebdomadam vicesimam per annum. Salvete sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Mateum. In illo tempore farisei audientes quod silentium imposuiset Iesus saduceis convenerunt in unum ed interrogavit unus ex eis legis doctor tentans eum. Magister, quod est mandatum magnum in lege. Aed autem ili, diliges dominum deum tuum in toto corde tuo, ed in tota anima tua, ed in tota mente tua. Hoc est magnum et primum mandatum. Secundum autem simile est uic. Diliges proximum tuum, sicut te ipsum. In his duobus mandatis universal expendet et profete. Domini. En aquel tiempo los fariseos, al oír que Jesús había hecho callar a los saduceos, formaron un grupo y uno de ellos, que era experto en la ley, le preguntó para ponerlo a prueba. Maestro, ¿cuál es el mandamiento principal de la ley? Él le dijo, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma, con todo tu ser. Este mandamiento es el principal y primero. El segundo es semejante a él. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Estos dos mandamientos sostienen la ley entera y los profetas. Palabra del Señor: Hoy de farisayoi, acusantes hotiefimos en tus saducaius, sineccesan epituauto, kai eperotes en heis exautón nomicos, Πεiraτσον autón. Διδάσκale. Ποια εν τοleemeγale εν το nomo. Jode efe auto. Agapeseis curion ton ceón en Enjole te cardía su. Κάι ενjole te psyché su. Κάι ενjole te dianoia su. Haut estingemegale. Κάι πρώτε εν τοle. Deutera Agapeseis ton plesión su. José autón. en tauta istais dusin entolais holos honomos krematai kai hoi profetai hologos tou kyriou dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino deo gratias